السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني، مرحبا بكم مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، في هذا الفيديو هادي فكنخص الذكر ببعض المهن من ضمنها كاميونور. إذن إخواني، سائقي الشاحنات. هنا غنعطيكم فكرة هنايا على سائقي الشاحنات والسي ان بي ديالهم اللي هو 7511، وكيفاش تقييم ديال سائق الشاحنه في مقاطعه ديال الكيبيك. نتوما اخواني هنا كتشوفوا هادو لي ستاتيستيك ديال ما بين 2017 و 2019، واللي السالير مينيموم اللي هو تقريبا $15، والمتوسط $20، والماكسيموم $28. اللي ديجا في سوق الشغل تقريبا $70,000 في العام. Les perspectives d'emploi ما بين 2019 و 2023 sont excellentes ممتازة. هنا إخواني غادي نمر لكم ديريكتومون دغوا أو بو. هنا إخواني في هذا الموقع هذا كنضركم كتذكروا هذا الموقع كنت تكلمت لكم عليه. فهنايا مثلا كاينين 7 ديال لي بوست، ولكن الواحد دائما مرة يجي لي انه كتكون الميزاجور. فاخواني الا جيت لوفر الاولاني هنايا وغادي نتكلم لكم عليه، هنا كاينين 4 ديال لي بوست. دونك كاميونور، شنو لي زاني ديكسبيريونس من عام حتى لعامين، سكولاريتي سكوندير، ليو دو ترافاي بوس فيل. اذا غنمشيو نشوفوا التفاصيل ديال هاد العرض عمل. اذا اخواني، نومبر دو بوست بغاو 4 ديال لي كاميونور. 4 ديال لي كاميونور. appellation d'emploi à l'interne. Camionneur avril، je sais pas ليش كاتبين افريل. lieu de travail بوسفيل، هذا هو العنوان ديال هذاك المكان ديال العمل. لي بريسيزيون سور لو lieu de travail كندا اي ايتازوني، يعني انه سائق الشاحنه غيبقى يدير الولايات المتحده الامريكيه وكندا. principale fonction، يعني les principales fonctions: conduire un camion lourd arrimage de la marchandise. exigences et conditions de travail. اذا المسؤوليه ديال هاد سائق الشاحنه والظروف اللي كيتم فيها هاد العمل ديال هاد السائق الشاحنه. اذا بالنسبه للمستوى الدراسي فتيطلبوا ان دي او اس. ان دي او اس اخواني هنايا، دي او اس هو البكالوريا عندنا في المغرب ولا في الجزائر ولا تونس، كيتسمى ديبلوم ديتود سكوندير تيرميني. اني ديكسبيريونس غوليي ا لومبلوا من 1 حتى لعامين. ديسكريبسيون دي كومبيتونس بيرسون ايون de l'affinité autant avec les remorques plateforme et remorques fermées. الناس اللي هما في هذا الميدان هذا فراهم غادي يكونوا فاهمين شنو تنقول هنا. langue demandée français parlé écrite français. salaire offert، يعني السالير selon expérience من طبيعة الحال من $1000 حتى $2000 في الأسبوع. من $1000 حتى $2000 في الأسبوع إخواني، اللي هو يعني سالير، يعني حتى إلا شفنا غير المينيموم $1000 في الأسبوع معناتها $4000 في الشهر. هذه بروت، كنتكلموا على البروت هنا. اوكي، شحال من ساعه في الاسبوع؟ 50 ساعه. اوتر فورم دو ريمينيراسيون، واش كاين شي حاجه اخرى؟ وميلاج، يعني حتى الميلاج شحال ما ضربتي ديال المسافه شحال ما عندك اون بريم زايده. ستاتيو دومبلوا، دونك بيرمانون، ما دايرين بيرمانون، طون بلان، جور سوار، سور ابل. لا دات بريفو دونتر اون فونكسيون 27 ديسمبر، والبوست باقي يعني مدايرينو اون لين ابتداء من 27 ديسمبر، يعني راهم باقي محتاجين الناس، ما لاقيينهم شيء اخواني. دونك غادي نرجعوا لي بوست الاخرين، عروض العمل الاخرى. نجيو هنا. كاميونوز. دونك هنا منطقه فين لا ريجيون استري.
catégorie de travail aux candidats à l'immigration. Voilà. Date début de publication نشوفوا شنو دايرين ما دايرين شي هنايا فوقتاش با غراف غنشوفوها من بعد. اذا كاميونور شنو طالبين؟ سنوات ما بين 3 حتى ل 5 سنوات. شحال من بوست؟ 10 ديال لي بوست. 10 ديال لي بوست. ملي كنقولوا 7 ديال العروض عمل فماشي هي شحال هي 7 ديال لي بوست، لا كاين بحال دابا هذا عرض عمل لكن فيه 10 ديال لي بوست طالبين. lieu de travail d'Anville. اذا لحد الساعه هاي الجوج ديال لي زوفر 17 بوست. هنا اخواني دونك النومبر دو بوست ا كومبلي 10. camionneur, lieu de travail d'Anville, précision sur le lieu de travail à proximité de Drummondville, 45 minutes à proximité de Sherbrooke. 45 minutes. تقريبا 45 دقيقه على المدينه ديال شيربروك. Principale fonction: conduire un camion semi-remorque au Canada et aux États-Unis en particulier. Inspecter l'équipement roulant avant départ. Remplir les documents de transport adéquatement aux besoins. Charger et décharger la cargaison. هادو هما لي طاش اللي الواحد خصو يدير. نيفو ديتود لي طالبين سكوندير نون تيرميني، يعني ماشي بالضروره تكون عندك الباك. هانتوما كتشوفوا اخواني. Année d'expérience reliée à l'emploi من 3 حتى ل 5 سنوات. Description des compétences, rapport d'inspection avant le départ, en route et après le voyage. Carnet de route de conducteur, compte rendu d'accident et d'incidents, compte rendu d'accident impliquant des marchandises dangereuses, documents transfrontaliers, compte rendu de voyage, rapport sur l'entretien et les réparations, compétences particulières, charger et décharger de la marchandise, effectuer l'entretien préventif, conduire des camions ou des ensembles articulés pour transporter des marchandises ou des matériaux, inspecter les camions avant, pendant et après le voyage et surveiller tous les aspects de véhicules, surveiller l'état des véhicules et effectuer l'inspection des pneus, des phares, des freins, du matériel d'entreposage frigorifique et autres équipements, recevoir et transmettre l'information au répartiteur central, expérience de déplacement, transportation locale, nationale, courte distance, provincial, territorial, international, régional, longue distance. Les langues demandées, إخواني شنو هما؟ langue parlée هنا طالبين فرونسي انجلي، langue écrite français. يعني ماشي ضرورة تكون كتكتب بحال شي صحافي اللغة الإنجليزية، لكن الفرنسية خص تكون كتعرف شنو كتكتب. مي باغ كونطخ بارلي فرونسي انجلي يعني طالبين لونجلي. انما هنا اخواني انتم غادي تشوفوا لو سالير. هنا لو سالير سولون اكسبيريونس من $50,000 حتى ل $70,000 باراني في العام. ما بين $50,000 حتى ل $70,000 في العام. Autre forme de rémunération au millage. كلهم تيهضروا على الميلاج. Nombre d'heures par semaine 70 heures. 70 ساعة في الأسبوع. Conditions diverses. Bonus possible au millage. Bonus possible en matière d'inspection routière. Bonus de rendement extra possible. Surprime, douane, chargement, attente, bris. L'ensemble de ce qui précède est en fonction de l'employeur. Allocation pour assurance collective. L'assurance ça ira كاينه. Statut d'emploi permanent ولا temps plein ولا هذا. المهم فوقتاش لا دات بريفي دونتري اون فونكسيون. ما فوقتاش باغي الناس هاد الناس يبداو معاهم دايرين لو 28 ديسمبر. ولو بوست وهاد لي بوست باقين معروضين، يعني باقين ما لقاوش الناس اللي يملؤوا لهم هاد المناصب هادو. ها الموين دو كومونيكاسيون يمكن لك تعيط له بالتليفون ولا بالفاكس. بون اون بيرسون اللي هما الناس اللي هما كاينين هنايا يمكن لهم يتنقلوا اون بيرسون. سينو لو بوست هو هذا، كاع التفاصيل كاينه هنا. سينو افيك كوريي الكترونيك، وهنايا الايميل ادريس ديالهم هو هذا. لو سيت ديالهم هو هذا كذلك. بريسيزيون اديسيونيل بوسيبيليتي دو تيليكوبيي فوتر سي في او. يمكن لك حتى لو سي في تصيفطوا لهم في هذا سميتو، يعني ماشي مشكل. غادي نرجعوا اخواني العروض العمل الاخرى. اذا نجيو هنا اسبستوس. هذه كيظهر لي واقيلا هي اللي شفناها. انا غادي نعاود نطلع باش نشوف. هذه هي اللي شفنا دابا.
غادي نشوفوا سان جوليان. كاين واحد العرض باغيين ان بوست. سان جوليان غنشوفوا شنو طالبين. سان جوليان lieu de travail دايرين Saint-Alexis. ها هو هنا. Cet employeur invite les personnes de 55 ans et plus à poser leur candidature. يعني اللي حتى اللي في عمره 55 سنة للفوق يمكن له يخدم معاهم. Cet employeur invite les candidats à l'immigration à poser leur candidature. حتى les candidats à l'immigration يمكن لهم يبوزيو la candidature ديالهم. Principale fonction شنو هنا دايرين les tâches. Conduire un camion de façon sécuritaire avec des remorques plateformes et des remorques fermées de 53 pouces. Procéder à la vérification de son camion et de sa remorque avant chaque début de quart de travail et signaler les défectuosités à votre supérieur. Attacher et enchaîner les chargements lorsque le tout est requis. Compléter les rapports de livraison, logbook. Faire preuve de courtoisie envers les clients. Reculer son camion de façon à satisfaire les exigences de déchargement. Exécuter toute tâche connexe relative aux fonctions du poste. Et là, شنو les exigences بالنسبه للنيفو ديتود سكوندير نون تيرميني. ملي كيقول لك سكوندير نون تيرميني بمعنى ماشي ضروري يكون عندك الباك، حتى ميم نيفو باك مقبول، لكن هنا اني ديكسبيريونس غولي لومبلوا طالبين من 3 حتى ل 5 سنوات. Description des compétences, capacité d'adaptation au chargement, bonne attitude, respect et être capable d'arrimer son voyage seul. Qualification professionnelle reconnue en dehors du réseau scolaire ou universitaire. Permis classe 1 valide. Langue demandée, هنا طالبين الفرنسية parler ou l'écrite français تاهي. Salaire offert هنا شنو السالير اللي عاطين ما بين $19 و75 سو حتى ل $25 و50 سو للساعة. شحال من ساعة في الأسبوع؟ 40 ساعة في الأسبوع، بمعنى راه عندك يومين راحة. Conditions diverses, heures variables selon les périodes de l'année allant de 35 heures à 65 heures par semaine. Des fois تقدر دير 35 ساعة وكيف ما بعض المرات تقدر دير 65 ساعة، لكن ملي كتفوت 40 ساعة راه كتخلص بالطون سوبليمونتير. إذا هنايا إخواني الكومونيكاسيون كيفاش طريقة التواصل مع هاد الناس. نون دو لا بيرسون ا كونتاكتي Ariane Melot, coordonnatrice des ressources humaines. Moyen de communication téléphone 4508 39 39 44 en personne اللي هو ديجا كاينين في الكيبيك مثلا يقدر يمشي en personne. Le poste tel. Précision additionnelle, me joindre du lundi au jeudi entre 8h et 16h30, vendredi de 8h à midi. Donc هذه الأوقات اللي فين الواحد يقدر يسميتو. Donc هنا كيبقى le téléphone, le moyen à communiquer avec l'employeur. ندوزو إخواني l'offre الآخر Saint-Eustache. Alors, Saint-Eustache, déjà, toujours camionneur. هنا شحال 10 ديال لي بوست إخواني، 10 ديال لي بوست. فديجا تكلمنا على 7 ديال لي بوست، في 10 ديال لي بوست 17، في واحد فيه 4 كيظهر ليا. دونك 10 7 17 4 21 واحد 10 اخرين، هي 31 بوست لحد الساعه. شوف هنا اخواني، lieu de travail nombre de postes 10. Lieu de travail Saint-Eustache. Principale fonction toujours sûreté et sécurité, passeport valide, second passeport, vérification de casier judiciaire, test de dépistage des drogues, validation يعني ما خصش الواحد يكون يعني ياخذ المخدرات. Validation des permis de conduire, vérification du dossier de conduite, information de transport et de voyage, disposé au voyage transfrontalier, frontière, conduire véhicule à transmission manuelle, permis de conduire, valide, conditions de travail, capacité physique, souci du détail, volume de travail élevé, travail en position assise, expérience en système de communication, utiliser un système de positionnement global, SPG, et d'autres matériels de navigation, enregistreur de voyage, ordinateur de bord, connaissance documentaire, rapport d'inspection avant le départ, en route et après le voyage, carnet de route du conducteur, compte rendu d'accident et d'incident, document transfrontalier, compte rendu de voyage, rapport sur l'entretien et les réparations, compétences particulières, conduire des camions ou des ensembles articulés pour transporter des marchandises ou des matériaux, noter l'information sur les cargaisons, les heures de service, les distances parcourues et la consommation d'essence,
inspecter les camions avant, pendant et après le voyage et surveiller tous les aspects du véhicule, surveiller l'état des véhicules et effectuer l'inspection des pneus, des phares, des freins, du matériel d'entreposage, frigorifique et autres équipements, recevoir et transmettre l'information au répartiteur central, expérience de déplacement, transportation, locale, nationale, courte distance, provinciale, territoriale, régionale, longue distance, genre de camionnage et d'équipement tracteur, semi-remorque, anglais fonctionnel. L'anglais fonctionnel ماشي تكون يعني صحفي المهم تعرف تزت راسك. Les exigences niveau d'études secondaires non terminées هذه ماشي ضروري يكون عندك الباك يعني يكون نيفو باك راك مقبول. اني ديكسبيريونس غوليه à l'emploi 1 حتى ل 2 من 1 حتى لعامين ديال الخبره. Description des compétences, rapport d'inspection avant le départ en route et après le voyage, carnet de route du conducteur, compte rendu d'accident et d'incident, document transfrontalier, compte rendu du voyage, rapport sur l'entretien et les réparations, qualification professionnelle reconnue en dehors du réseau scolaire ou universitaire, permis de conduire classe 1, langue parlée français-anglais, langue écrite français-anglais. هنا طالبين أنه تكون الفرنسية والإنجليزية. Salaire offert selon expérience de 50 000 à 60 000 par année. Autre forme de rémunération au millage, 45 heures par semaine. Conditions diverses, souci du détail, volume de travail élevé, travail en position assise disposée au voyage transfrontière, conduire véhicule à transmission manuelle, permis de conduire valide, permanent, temps plein, jour, soir, nuit, fin de semaine. Et date prévue d'entrée en fonction le 7 janvier. حنا اليوم راه لو 7 جانفي دونك نورمالمون ابتداء من اليوم لكن لحد الساعه مازال ما عندهم مازال ما لقاوش الناس اللي يخدموا اليوم 10 ديال لي بوست اللي راهم مطلوبين اليوم اخواني. لو نون دو لا بيرسون ا كونتاكتي ستيفان بيتون ressources humaines. تليفون هو هذا ولو بوست هو هذا. تيليكوبيور اون بيرسون الناس اللي هما كاينين هنا بوست الناس اللي كاينين حتى واحد راه ما اتصل بهم باقي البوست يعني افيشي. الكوريال يمكن لكم تصيفطوا ليهم عن طريق هذا البريد الالكتروني. هنا اخواني دونك غادي نرجعوا نشوفوا لي زوتر بوست مازالين دوطر بحال مثلا هنايا بوبور انكليون ليل دورليان غنشوفوا هنا ليل دورليان باغيين ان سول بوست من عام حتى لعامين. لي طاش راكم عرفتهم جينيرالمون شنو. المكان هو سانت ان. نيفو ديتود سكوندير année d'expérience reliée à l'emploi من عام حتى لعامين. langue parlée français écrite français. le salaire offert à discuter يعني انت كتنيغوسي على راسك لو سالير. nombre d'heures par semaine 60 ساعه يعني 60 ساعه راه انت ديك الساعه ولا سميتو. moyen de communication par courriel. غادي ندوزو اخواني نشوفوا العرض الاخر بورت نوف. اذا Porte neuf, camionneur, transport, l'employeur سميتو transport mat T. l'année d'expérience من 1 حتى ل 6 شهور يعني هذا ما طالبش ليكسبيريونس كثيره. اذا اليو دو ترافاي دوناكونا غادي تكوني في البلاصه ديال الهنود الحمر هذه كي دار ليا. précision sur le lieu de travail, possibilité d'être basé près de la maison يعني ربما تقدر تكون في قريب سميتو. Principale fonction, chauffeur de classe 1 pour transporter des différents produits en vrac tels que copeaux, écorce, brins de scie, ciment, etc. Travail local et longue distance, disponible surtout 2 jours la semaine, peut être basé un peu partout au Québec et pas seulement à nos bureaux. Transmission manuelle. Niveau d'études secondaires professionnelles, yani un DEP terminé. Année d'expérience reliée à l'emploi من 1 حتى ل 6 شهور ديال الخبرة. Langue parlée français, langue écrite français. والسالير كتنيغوسي معاهم à discuter. زيد عليها d'autres primes au millage 60 ساعة et فيها jour soir fin de semaine في أي وقت. الcommunication de nos personnes à contacter mode tremblay. conseiller en ressources humaines. téléphone هو هذا والبوست هو هذا. télécopieur والفاكس. البوست rue Pagé Donnacona Québec. البريد الالكتروني هو هذا اللي كتشوفوا فيه rh@commercialtransportmat.com. هنا اخواني غادي نرجعوا نشوفوا عرض العمل الاخر اللي هو
territoire du lieu de travail Maria Chapdelaine. نشوفوا هنايا شنو. Donc Dolbo Mestassini. Année d'expérience, c'est un avantage. Scolarité secondaire, nombre de postes. Quel est juste les postes. On a entreprise de construction. Gaston Morin. غادي نشوفوا donc إخواني التفاصيل هنا. Alors, lieu de travail, c'est Dolbo Mestassini et les environs. Transport, Copo et Écorce. Exigences et conditions de travail dernier niveau d'études secondaires. année d'expérience reliée à l'emploi un atout. يعني إلا ما كانش هذا ماشي مشكل ولكن إلا كانت راه c'est un atout, c'est un avantage. Qualification professionnelle reconnue en dehors du réseau scolaire ou universitaire permis de conduire classe 1. Langue parlée français, langue écrite français. Salaire offert à discuter. يعني تا هو تنيغوسي معاهم. Horaire flexible, salaire compétitif, camion seul ou en équipe selon trajet, bonus à l'engagement et à la fin de chaque année. Temps d'attente rémunéré, engageant aussi saisonnier. Retour à la maison chaque jour. يمكن لك ترجع للدار يوميا. Possibilité de loger pour candidats de l'extérieur. Vous pouvez appeler Jean Morin pour plus de détails. يعني possibilité de loger pour candidats de l'extérieur. شي واحد اللي هو بعيد عليهم يمكن له يقلبوا ليه على اللوجمون. Morin pour plus de détails. Cellulaire هو هذا. هاد التوقيت شنو اللي دايرين. Alors date prévue d'entrée en fonction le 1er janvier 2021. إذا مازال افيشين هذا دو بوست باقي ما كومبلاوهمش باقي حتى شي واحد ما جا ليهم لي دو بوست راهم معلقين. اخواني كان هذا يعني خاص بالناس ديال لي كاميونور. فمره اخرى غادي نتكلم لكم على مهن اخرى باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذا اخواني. كان معكم كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. الاخوان اللي دخلوا بالصدفه كنقول لهم ضغطوا على زر اشتراك زر اعجاب وبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم والناس اللي كتشوفوهم عندهم رخصه السياقه ديال الشاحنات. والناس اللي هما مخلصين لهذه القناه تنقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم والسلام عليكم وفي امل اللقاء ديالي معكم في فيديو اخر بحول الله. السلام عليكم.